Azul fell-ak. Azul a Dda Ḥmed. Aql-ak en direct, aql-ak srid d Ḥmed Aberkan. Azul a Dda Ḥmed, ça va, tgerrzeḍ akk? Wellah ça va, bɣiɣ kan ad d-teḥkuḍ akk ciṭuḥ ɣef la marche-agi. Ma yella lɣaci neɣ ala, en plus ay d-tiniḍ ma yella llan wid yebɣan ad sxerben neɣ ulac. Yella, yella lɣaci a Dda Ḥmed, acu kan, ad d-ɛawdeɣ, ad ssiwleɣ i yiwen, d'accord. Ruḥ. Ad d-ɛawdeɣ a Dda Ḥmed. Ruḥ a gma. Voilà, donc, Kabyle Axel, tu n'étais pas à la marche, c'est une grave erreur. Oui, oui, c'est une grave erreur, a gma. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est une très grave erreur. Parce que nekkini zeɛfeɣ imi ruḥen wigi d-organizin la marche-agi, ruḥen ar Beɛbeɛ TV. J'ai eu peur de la récupération des Algérianistes. D'ailleurs, ils ont essayé, mais aṭas, aṭas, aṭas n warrac iqbayliyen iḥurriyen i ten-iqerɛen, donc ça va, ça va, neslek iqerray-nneɣ, ma tettwaliḍ akka, xaṭer aṭas n Iqbayliyen i yenzan am akraren, kan Beɛbeɛ TV-agi, donc ils ont essayé même, kan tettwalim l'image i d-xedmen nutni, ur d-sken ara akk drapeau kabyle, neɣ drapeau amaziɣ, neɣ drapeau français, sken-d kan drapeau-nni n Msali Lḥaǧ, nekkni, drapeau-nni n Msali Lḥaǧ, neẓra wi tt-ilan, neɣ drapeau palestinien-nsen, nekkini je préfère drapeau français, je préfère drapeau français à 100%, wala, ad t-id-kkseɣ, ad t-id-kkseɣ akka ad twalim, je préfère drapeau français, je préfère drapeau français à 100%, wala drapeau les Palestiniens. Je préfère, bravo, ẓriḍ, ha-t-a, drapeau français, mwaḥ, ad t-iḥrez Rebbi, ad t-yesseɛli Rebbi ɣer igenni, ad t-yessali mliḥ, mliḥ, ad s-yefk lqima, wala drapeau palestinien. Je préfère drapeau-agi, d wigi axir, nɣan-iyi jeddi, kullec, mais je préfère Iṛumyen-agi i nɣan jeddi, xaṭer d kunwi s yinselmen i ikelxen Iṛumyen, tennam-as yaw nzenz Lezzayer, ruḥem tzenzem-asen Lezzayer, c'est normal, ǧeɛlen dɣa d ṣṣeḥ, ha-t-a. Mais ffɣen-d, xas akken i ffɣen-d, mi kunwi s Palestine-agi-nwen mazal tḥekmem, mazal tḍergem-aɣ, mazal tṛenkem-aɣ. Donc vive drapeau kabyle, vive drapeau imaziɣen, à bas drapeau n Msali, à bas drapeau n Palestine. Ur ḥwaǧeɣ ara drapeau n Palestine. Aql-i, je vis en France, vive la France. Vive la France, vive Eric Zemmour, vive Macron. Vive la France, win ur nebɣi ara ccah, d axabi, d aḥerki, aḥerki d win yeddan d waɛrab, aḥerki d win yeddan d Palestine, aḥerki d win akken yebɣan annect-nni n leǧwameɛ di tmurt, armi truḥ deg-sent. D win i d aḥerki. Iṛumyen, asmi n-ruḥen ar dinna, Iṛumyen ur n-ruḥen ara, ur n-ruḥen ara ad hudden, neɣ ad wen-bnun les églises. Iṛumyen bnan-awen iberdan, bnan-awen ipuṭuyen n trisiti, xedmen-awen ibarajen n waman. Ulac awen ur xdimen ara. Allô? Azul a Dda Ḥmed. Azul a gma, azul fell-ak. Semmeḥ-iyi ɣef le dérangement, d aqcic-nni seg wid-nni yellan, seg yinna mi k-d-nessawel akken i dinna, mi nella di Ah, tanemmirt-ik. Aql-i srid, ma yella wacu ara d-hedreɣ. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ, ma kecmeɣ ɣer Facebook, ur ẓriɣ amek ay k-d-ssawleɣ. Mačči, aql-ak-id srid, akka i k-d-sellen. Yerbeḥ. Xaṭer aql-i sur YouTube, donc ara k-d-sellen. Donc, seg llina, bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli la marche tɛedda akken iwata. Bon, il y avait une petite perturbation, rebɛen Beɛbeɛ TV. Usan-d xedmen caméra anda ayen i sen-yehwan. Caméra anda kan drapeau-nni i sen-yehwan, llan xemsa neɣ setta wannayen izzayriyen, bon. Ulac yernu win i ten-inulen, ulac, il y avait pas de problème. Yerna Beɛbeɛ TV, Beɛbeɛ TV, caméra-n-d kan les drapeaux-nni n Msali Lḥaǧ. D aya, justement, Dda Ḥmed, même kra, llan kra les jeunes-nneɣ, D Leqbayel n Lmak, ccɣel, ils ont essayé ad sen-inin ayɣer walit-d, caméra-d ayen yellan nniḍen, ils ont pas voulu. Voilà, ha-t-an d acu i ugadeɣ nekkini, daɣen tagi teffeɣ-d lexbar belli Beɛbeɛ TV i yessawlen ar la préfecture, nnan-as ad xedmen la marche contre Macron. Umbeɛd, comme ẓran belli c'est un truc historique, un site historique, anda akken niqal la première fois, le premier itinéraire, umbeɛd, comme ur bɣin ara, meḥsub ad refuzin, puisque c'est une communauté kabyle meqqret, ur bɣin ara ad refuzin la marche avec des associations irkelli, nnan-as ad tbeddlem l'itinéraire, ḍeqqren-ten-id ar Ménilmontant. Wamag Beɛbeɛ TV i yessinyalin comme quoi ad nexdem la marche anti-Macron, parce que Macron yenna-d belli l'Algérie c'est pas une nation, safi nekkni nekker-d contre. Alors, j'aurais aimé lukan llan aṭas, aṭas les drapeaux français pour dire i Macron, aɛṭik ṣṣaḥa, aql-ak-id s yidis-nneɣ, kra n lpiyi ara d-yernun ar ɣur-neɣ, mreḥba yes. D Macron, neɣ d les Juifs, neɣ d, pourvu que c'est pas un pays iɛerbuben, les pays akk étrangers ara d-yernun ar ɣur-neɣ ad aɣ-soutenin, wa ad sseɣlin adabu-inna amesbaṭli, wa ad sḍelmen deg wayagi ixeddem, déjà pour nous c'est tayet d lḥaǧa lɛali. Vive la France, vive Macron, vive Eric Zemmour, parce que Fransa i ɣ-yefkan aɣrum, ass-agi ẓriɣ aṭas ara yi-d-inin kečč d aḥerki, yerna dagi Fransa i ttɛicin, alors ma d aḥerki nekkini, d acu txeddmeḍ dagi a ccmata? Fous le camp. Ẓriɣ mačči d ugad yellan di tmurt ara yi-d-inin, parce que ugad yellan di tmurt akk, ama d iɛerbuben, ama la plupart des Kabyles bɣan ad ruḥen ar tmurt n Fransa. Donc, win akken ay d-ini kečč d aḥerki, d win yettɛicin dagi. Ihi a ccmata, ma d aḥerki nekkini, ruḥ ar l'Arabie Saoudite. Ay amci, rfed lbagaj-ik syagi. Bon, kemmel-aɣ-id ɣef la marche-nni, umbeɛd lɣaci yella aṭas, les drapeaux kabyles qwan, drapeau imaziɣen qwan, drapeau français qwan, mais ulac drapeau n Palestine, yella kan drapeau-nni, winat, ciṭuḥ kan akka, drapeau-nni n Msali Lḥaǧ, yenɣan, yesserɣen times, yesserɣen la Kabylie, yettawin lɣaci ar lḥebs, d win i yellan. Tura, les drapeaux-agi n Fransa, a Dda Ḥmed, ass-agi-nni zemreɣ ad k-d-iniɣ llan s ṭṭaqa, bon, ur d-qqareɣ ara llan mliḥ mliḥ, zemreɣ ad d-ssukkseɣ balak une dizaine, une vingtaine llan. Voilà. Par rapport à les autres marches, ḥeḍreɣ les autres marches n le MAK, ulac aṭas, ass-agi-nni quand même qwan les drapeaux français, mačči d annect-agi d aɣbel, llan les drapeaux français, umbeɛd les drapeaux n Lezzayer-agi-nni, ils étaient minoritaires, ulac. Voilà, nekk acuɣer, axaṭer niqal bɣan ad détournin, bɣan ad récupérin la marche ar wayen nniḍen, dans un autre contexte. Mačči ɣef la Kabylie, neɣ ɣef le génocide, neɣ ɣef les makistes i ttawin, neɣ ɣef Iqbayliyen, axaṭer ass-agi mačči d les makistes kan i ttawin ar lḥebs, ttawin akk Iqbayliyen. D Aqbayli. Voilà. Mais le souci, ass-agi, je pense, la marche ur détourni ara, parce que wid i d-yusan walan belli la grande majorité d Iqbayliyen iḥerriyen, xas ma yella mačči le MAK, quand même, ur yettagad ara ad yeṭṭef annay aqbayli, yeṭṭef-it, ur t-yugad ara. Neɣ akken drapeau n Lezzayer, llan waḥed d rebɛa neɣ xemsa, u yernu même pas ulac wi ten-yewwḍen akk. Xaṭer, cbi Rebbi Leqbayel, ugad ifehmen, les makistes ur ttergamen ara. Nekkni mačči d irebraben, nuni d irebraben, nuni d-iruḥen ad xedmen bumbat daxel la marche kabyle, parce que nutni akka i xeddmen. Nutni ad ceggɛen yiwen sin ad yesṭerḍeq iman-is en plein public, c'est tout. D ayagi i xeddmen nutni. D'ailleurs, ceggɛen-d rebɛa neɣ xemsa, c'est-à-dire c'est pour s'exploser daxel tmurt taqbaylit, neɣ la marche ɣef tmurt taqbaylit. Exactement, a Dda Ḥmed. Ccɣel, déjà, ma yella ulac ccwal, ulac ccwal, d ayen yelhan i nekkni déjà. Voilà, i nekkni. Axaṭer nekk walaɣ seg lina, ccɣel, mi d-wwin akken la caméra-nsen, Beɛbeɛ TV, ccɣel ttraǧun, ccɣel zeɛma ad ilint la réaction, win asen-yessexṣaren awal, win asen-yinin akka d wakka. Alors que xedmen ccɣel-nsen, alors que non, mačči d ccɣel-nsen i xedmen, nekkni, normalement nesɛa azref fell-asen, normalement nekkni ad nkamiré. Ur xdimen ara ccɣel-nsen, ttkamirin kan ayen i sen-yehwan. Ttkamirin ayen-nni i sen-yehwan, win akkenni, akerwaṣu-nni, wiyaḍ, une grande majorité ǧǧan-ten. D'ailleurs, llan kra n les jeunes di la marche-nni, ils ont essayé ad sen-qqaren ayɣer, walit-d ar dagi, nutni non. Ouais. Wellah, ar mula, ad zegneɣ lḥaǧa, aḥeqq Rebbi, ur nḥemmel ara taqbaylit. Ur iḥemmel ara taqbaylit, ur tettili ara l'indépendance. Ma tḥemmleḍ taqbaylit, ad tili l'indépendance. Xas mačči le MAK keččini, ma tḥemmleḍ, donc ma tella l'indépendance, safi d amakist mebla ma tfaqeḍ. Ur tẓerreḍ ara akk. Exactement. Voilà. Yerna aṭas i yellan akka, Dda Ḥmed, yerna ak-d-iniɣ yiwen wawal, a Dda Ḥmed, Ba TV, aṭas i sen-ifaqen ass-agi. Aṭas i sen-ifaqen. Ad faqeɣ-asen, nekk regmeɣ-ten-id akk, as-qqaren sskeṛ, sskeṛ, sskeṛ. Nekk regmeɣ-ten-id akk, nniɣ-as annulit la marche. Nniɣ-as wigi iruḥen akka ar Beɛbeɛ TV, y a quelque chose qui ne va pas. Axaṭer wwiɣ-d akk les renseignements, mačči d nutni i iruḥen ar Berbère TV, Berbère TV, Beɛbeɛ TV ten-id-iɛerḍen, umbeɛd asmi i msefhamen akked Beɛbeɛ TV, ad xedmen, ad ilin deg uplaṭu-ines, annulin l'itinéraire. Ssawlen déjà Beɛbeɛ TV, hegga-yasen un coup. Awa, kemmi, keččini, la wi ttabaɛen inna, tixraɛ kan, tixraɛ. Akken ẓriɣ belli c'est des combines irkelli, mais l'essentiel, ccɣel déjà, ass-agi ad twaliḍ, déjà widen ugaden ad twaliḍ ass-agi, ẓriɣ ara s-xedmen, mazal ur s-walaɣ ara belli la page-nsen acu d-publien, xaṭer bloquin-iyi si la page-nsen acḥal aya, mais balak ad xedmen des reportages, ad d-hedren wugaden-nsen. As répondiɣ, winna tagi, uɣyul-agi, Racid Rekka-agi, comment hier tu étais contre cette marche? Ay aɣyul, tfehmeḍ neɣ ur tefhimeḍ ara? Ad k-qqareɣ, je suis contre la marche, imi ruḥen ar Berbère TV. Fhem neɣ ruḥ ad tḍergeḍ. Ma tfehmeḍ, tfehmeḍ, neɣ ma ruḥ ad tḍergeḍ. Voilà. Wigi, a Dda Ḥmed, acbiṛ ur fehmen ara akken ad sfehmen. D izgaren, d izgaren. Je suis contre la marche, anda ad tili Beɛbeɛ TV. C'est tout. D ayagi, ma tebɣa ad tfehmeḍ, fhem, ma ruḥ ad tḍergeḍ. Ffeɣ syagi, ffeɣ. Ur d-keččem ara akk ar Ḥmed Aberkan. Qu'est-ce que tu fous chez moi? Qu'est-ce que tu fous chez moi? D acu txeddmeḍ yerna di YouTube? Acu txeddmeḍ ar ɣur-i? Ruḥ, ya Rebbi, ur d-nejmaɛeḍ akk, ḥwaǧeɣ ara k-waliɣ. Les curieux. Ad tessiwḍeḍ, ruḥ siweḍ-as i yemma-k Lezzayer, siweḍ-as, in-as Ḥmed Aberkan yenna-d vive drapeau français, à bas drapeau Palestine, à bas drapeau algérien, Lmessali Lḥaǧ. Ruḥ, ruḥ siweḍ-as i yemma-k, i nanna-k Cengriḥa, luk d yemma-k Tebboune. Siweḍ-as, ruḥ siwel-as. Ccmayt. Ma ula Dda Ḥmed, tagi yesɛa lḥal, le cerveau-nsen icebbi Rebbi meqqer ciṭuḥ. Asmi s-qqareɣ meẓẓi ciṭuḥ, ccɣel, ttwaliɣ kan zeɛma ẓriɣ est-ce que ur suiviɣ ara direct-inek iḍelli, balak tenniḍ-d zeɛma tu es contre la marche-agi, tu as tes raisons, tenniḍ-d f acu i tu es contre. Sfehmeɣ-d, nniɣ-asen kan ad d-ikken akk i Beɛbeɛ TV, amek nerɣa, ur ẓrin ara. Le MAK, kul ass i Stalingrad, ur ẓrin ara. Nɣan argaz bac ad ɣ-ssimsen di Larebɛa, ur ẓrin ara. Sserɣen-aɣ tamurt, ur ẓrin ara. Ttawin Leqbayel ar lḥebs, ur ẓrin ara. Ass-agi ẓran belli ad nxemmel la marche. Exactement. Dagini a Dda Ḥmed, je te rejoins 100%, parce que nekkini ccɣel-agi, je le partage à 100%. Nekkini ad k-d-iniɣ, j'ai décidé, niqal heggaɣ-d aqiḍun ad nseɣ i Champ de Mars. Din ara nseɣ, din ara nseɣ alamma d azekka-nni. Ad nseɣ dinna, azekka-nni ad iliɣ din prêt. Mbeɛd ɛawden l'itinéraire, ayɣer i ɛawden l'itinéraire? Parce que ruḥen ar Beɛbeɛ TV. Ayen ruḥen ar Beɛbeɛ TV? C'est pour ça que j'étais contre. J'ai discuté avec une organisatrice, et ben j'étais contre ça. Yerna nettat, ils s'en fichent. C'est comme si Beɛbeɛ TV, télévision-nneɣ. Nesɛa TV taqbaylit, nesɛa TQ5, nesɛa Ḥmed Aberkan, nesɛa Gawa, nesɛa Lbaz Idurar, nesɛa Samio, nesɛa aṭas, aṭas n wid ixeddmen, nesɛa Itri Leqbayel. Ayen, ruḥ-d ar widak, ayen nesɛa, xedm la réunion yid-sen. Ayen akkagi, nif tilivizyu Beɛbeɛ TV, nif-itt. D nekkni ttwalin medden aṭas wala Beɛbeɛ TV. Iya cqerraɣ-ken ad d-awin, ad xedmen l'émission, ad xedmeɣ un live, ma ɣelben-iyi lɣaci, ad gezmeɣ aqemmuc-iw, ad gezmeɣ iles-iw en plein public. Keččini a Dda Ḥmed, yezmer ad d-tawiḍ le public aṭas xir n Beɛbeɛ-agi tura. Ah, voilà, nekk ur ttawiɣ ara tacmat. Nutni ma truḥeḍ ar ɣur-sen, d tacmat ad d-tawiḍ. Exactement. Tanemmirt-ik, wellah ar ferḥeɣ aṭas, d'ailleurs aql-i seṭṭleɣ akk bien, aha, d apumpun, kkseɣ, wellah ar ferḥeɣ, ad as-iniɣ akk i Leqbayel i d-yusan, tanemmirt-nwen, tanemmirt-ik ula keččini i ɣ-d-ifkan ameslay, tanemmirt a gma, aḥuddu aḥunu fell-ak, ar tikkelt nniḍen, tanemmirt-ik. Merci. Taḥiṭ a gma. Voilà, donc nferḥ aṭas ccɣel-agi. Smeḥt-iyi, ɛni, parce que zeɛfeɣ ciṭuḥ, iqerḥ-iyi uqerruy-iw. Nniɣ-awen-id déjà, nekkini iles-iw d wul-iw, y a que 15 centimètres, nekk mačči d Ḥmed Uyeḥya, ul-is 40 kilomètres ɣef yiles-is, neɣ am Tebboune, neɣ am wayeḍ, nekk xaṭi. Nekkini am Ferḥat, am Meɛtub Lwennas, ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ-tt mliḥ. Ḥemmleɣ tamurt-iw, a xuya, anda ara zeɛfeɣ, ad zeɛfeɣ, obligé. Anda ur zeɛfeɣ ara, ur zeɛfeɣ ara, c'est normal. Ma d ugaden akk yettcemmiten tamurt taqbaylit, ussan-agi ad sen-d-neqqim, kkset aɣbel, nufa-yasen-d akk aynaten-nsen, d acu sṭerṭuren akk, newwi-d akk, xaṭer ilaq ma ad tewteḍ yiwen, ilaq ad tewteḍ s winat, s la logique, ad tewteḍ s wayen yellan, avec justificatif, mačči on invente pas nekkni. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Acu Sidi Menṣur-agi, wagi acu d-yewwin Sidi Menṣur? Sidi Menṣur d aɛrab, iruḥ-d ar tmizar n Sidi Menṣur. D acu ay temmleḍ l'histoire? Ruḥ ad tettḍergeḍ, ruḥ ar jeddi-k ma tesɛiḍ jeddi-k, neɣ ma mmuten asmi llan lejdud-nwen, ad d-tawim akk l'histoire ur d-tewwim ara. Tura tesṭerṭurem dagi. Wa, tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.